Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi, mungkin pertanyaan kamoe melenceng daripada materi Abi sampaikan. Sering kamoe deungoe kata-kata Wahabi, Wahabi, Wahabi. Apa itu Wahabi? Memang adalah Wahabi. Wahabiyan, Wahabiyah. Wahabiyah geunisbat kepada Muhammad bin Abdul Wahhab. Nyan nyang peugah Wahabi nyan nisbat kepada Muhammad bin Abdul Wahhab, saudara geuhnyan sendiri yang bernama Sulaiman, dan salah sidroe ulama Saudi yang pernah menjadi mufti Saudi, yaitu Syekh bin Baz. Syekh bin Baz mantong geupeugah bahwa Wahabi nyan adalah sebutan kepada pengikut ajaran Muhammad bin Abdul Wahhab. Maka na ureuëng sebahagian inoe jak peugah nyang Wahabi nyan nisbat kepada Rustum. Nyan meunyoe meunurot lôn, peue tadeungoe ureuëng nyang langsong inan peugah, peue tadeungoe ureuëng di luwa. Ha, inoe nyang gét turi ureuëng Aceh keu ureuëng Aceh. Peue tadeungoe cerita ureuëng Aceh bak ureuëng Padang atau ureuëng Jawa, hana muphom, mana leubeh turi ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Ini nyang peugah Wahabi nyan sebutan kepada pengikut Muhammad bin Abdul Wahhab, Syekh bin Baz. Nyang likot nyan lom, nyang ureuëng nyang teumasa ngon gobnyan, saudara kandong droe, yaitu Sulaiman, nyang gobnyan berpaham Ahlussunnah wal Jamaah. Kitab-kitab nyang langsung, kitab Tauhid karangan Muhammad bin Abdul Wahhab. Nyang inan jelas bahwa geukafirkan ureuëng nyang melakukan tawasul, ureuëng nyang melakukan istighasah, amaliyah-amaliyah nyang geutanyoe peubuet nyan lam pandangan ureuëng nyan jeuet keu syirik. Maka ureuëng nyan geubagi tauhid lhée, na tauhid asma wa sifat, na tauhid uluhiyah, na tauhid rububiyah. Sedangkan lam ajaran geutanyoe Ahlussunnah, antara uluhiyah ngon rububiyah hana tapeubeda. Ureuëng nyan geuanggap tanyoe jak bak kubu nyan seumah kubu, padahai pane na ureuëng seumah kubu, geujak geumeudoa, geumeulakée bak Allah, kon geumeulakée bak ureuëng lam kubu. Mana ngon beureukat Teungku Syekh Pulan, ngon beureukat Teungku Syekh Pulen, nyan geukheun lakée bantu meulalui tawasilah bak gobnyan. Lagée tanyoe jak ubati cit, tameurumpok ngon ajudan ka langsong. Allah Taala sendiri geupeugah lam saboh hadis, "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Nyan keudali jeuet lakée tulông bak manusia. Dan ladôm meuubat bak jén pih jeuet keu masalah. Tameuubat bak jén seulama hana taiktikeuet jén nyan nyang peupuléh tanyoe, hana buku lam agama. Tameuubat bak sidroe dukon hana taiktikeuet dukon nyan nyang memberi taksir keu geutanyoe, lam agama hana buku, nyan geuanggap bahagian dari lakée tulông bak manusia. Lakée tulông bak manusia, jeuet, jeuet. Karena Nabi neupeugah, "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhi." Nyang andai jih lakée tulông bak manusia han jeuet, pakon Nabi neupeugah bahwa Allah dalam geubri bantu keu manusia seulama manusia nyoe ibantu keu saudara. Nyan tanda watée ibantu keu saudara, na ilakée bantu. Tanyoe lakée bantu bak ureuëng, tajak bak dokto watée sakét, tajak bak teungku watée na masalah taneuk taubat, nyan kan teumasok lakée bantu bak manusia. Hana upu, nyoe tapeugah syirik gara-gara jak bak kubu, gara-gara tawasul syirik, jieb ubat pih syirik. Sabab teuh sakét kon tatawakal, teuh sakét kon talakée bak Allah beupeupuléh. Tajak bak dokto teuh sakét, teuh duek tapajoh bu, lakée bak Allah beupeutroe. Ha, teuh grah lakée bak Allah beupeupuléh, puléh grah bék tajép ié. Karena syirik nyan meunyoe tayakini na keukuatan nyang sama deungon Allah pada benda alam laén nyang kon Allah. Nyan nyang makna syirik. Jadi ureuëng nyan geubagi tauhid, na tauhid uluhiyah, na tauhid rububiyah. Geukheun lé ureuëng nyan, geutanyoe ureuëng Ahlussunnah nyoe barô tauhid, peue kheun, tauhid rububiyah, gohlom na uluhiyah. Peue makna tauhid rububiyah? Taanggap Allah sebagai Rabbun, Tuhan. Nyoe meunan hana beda ngon awak musyrik Makkah. Awak musyrik Makkah masa jahiliyah, awak nyan diyakini Allah Tuhan cit. Ha, cuman na benda laén nyang sama keukuatan, yaitu na Latta, Uzza, Manah, na patong beurhala. Ha, ipeugah ureuëng tanyoe, karena na taseumah kubu, sama dengan dia meutauhid ngon Allah, tauhid rububiyah tok, kon uluhiyah. Uluhiyah dari ilahun, ilahun ma'bud bihaq. Berarti tanyoe hana tajadikan Allah ma'bud bihaq sabab na taseumah kubu. Nyan nyang peugah tanyoe seumah kubu, ureuëng tan jak kubu. Boh pat na ureuëng Aceh nyang ureuëng Islam nyang trok bak kubu gak seumah kubu, hana kan? Hana. Pane na ureuëng man, meunyoe teukeudi na nyan han jeuet, nyan nyang keunyataan lapangan ka hana. Jadi tudingan awaknyan dianggap tanyoe ureuëng seumah kubu. Jadi Wahabi nyan sebutan kepada saboh keulompok nyang na di Najdi. Nyan jeuet baca seujarah nyan. Hana pat dipungkiri. Karena Saudi Arabia nyan masa Nabi Hijaz itu. Hijaz nyan meunyoe lam kitab Makkah, Madinah, Taif, dan sebahagian Yaman. Jeddah nyan Hijaz. Nyan Saudi Arabia nyan ban. Lam kira-kira thôn 1720 nyan, pembentukan negara Saudi Arabia nyan. Saudi nyan dinisbat kepada Raja Saud, karena raja pertama, Raja Saud, nyang Raja Saud nyoe droe na aneuk jih Abdul Aziz. Ka dak bandara ideh nan bandara King Abdul Aziz. Jadi meunyoe masa Rasul paléng na Saudi nyan, Hijaz ikheun. Maka meunyoe lam kitab hana Saudi, hana Hijaz. Jadi gerakan Wahabiyah nyang na di Saudi nyan, nyang keu watèe masa pembentukan kerajaan Saudi Arabia nyan na lam sejarah, mungkin takupas inoe hana habéh. Oh ya, inti jih sebutan Wahabi nyan, meunyoe lam kitab tafsir na, tapi tafsir versi jameun. Tafsir Sawi, Jalalain nyan dalam kan ata hasyiah geutuléh lé Ahmad Sawi. Ahmad Sawi nyan salah sidroe ulama Makkah, gobnyan bermazhab Maliki. Inan geutuléh bak, tuléh salah saboh daripada keulompok Khawarij modern nyang na inoe, nyang na bak zameun nyoe, keu saboh keulompok dinamakan dengan Wahabi nyang na di Najd. Nyan lam kitab tafsir Hasyiah Sawi Jalalain na meutuléh. Tapi meunyoe Hasyiah Sawi Jalalain versi baru, hana lé, ka dihapus. Ilôn na lôn ikot seminar di Jakarta, hasil penelitian awak Kemenag Pusat yang bisa dipastikan dengan bukti dalil yang konkret, 50 leubeh kitab ulama Ahlussunnah wal Jamaah kabeh dirobah-robah. Jadi, buet ureuëng nyan lagée buet ureuëng Nasrani jameun na geurobah Injil, geutahrif. Le nyan, dan na bukti bak lôn na file. Teumasuk kitab Azkar Imam Nawawi, nyoe takalon cetakan lama, Babu Ziyarati Qabrin Nabi. Takalon cetakan versi baru, Babu Ziyarati Masjid Nabi. Di ureuëng nyang geunafi hana geuyue ziarah kubu. Jadi kitab Azkar Imam Nawawi, Imam Nawawi ulama Ahlussunnah. Tapi kitab ka dirobah ni. Sabab gob le péng ibloe percetakan kitab ni, cetak kitab-kitab dirobah. Bak nyang hana cocok dirobah. Jadi sebutan Wahabi nyan kon mengada-ngada, kon meuka le tatuding dan fitnah ureuëng dayah keu keulompok nyan kon. Memang saudara kandung pendiri ajaran nyan nyang boh nan Wahabi nyan keu keulompok nyan. Dan ulama ureuëng nyan sendiri lagée contoh Syekh bin Baz. Syekh bin Baz cit geupeugah laju bahwa sebutan Wahabi nyan lah keu keulompok ureuëng nyang ikot ajaran Muhammad bin Abdul Wahhab. Dan ureuëng nyan geutudoh tanyoe tajak batasi sifeut Allah 20 boh, nyan salah seubeuna jih. Pane na geubatasi? Sifeut 20 nyan geutuléh lé ulama untuk jawaban atas pertanyaan. Pertanyaan pertama, Allah ada atau tidak? Jawabannya ada, itu sifat wujud. Kalau ada, kapan ada? Nyoe manusia na tanggai lahé, na ulang tahun, na tanggai lahé. Allah hana tujan, jawaban jih qidam. Nyoe manusia lheueh ada, na berakhir, na ending, na meuninggai, habéh. Allah hana ending, jawaban jih baqa. Alien óh lheueh ada, hana tatujan pajan na, alien hana habéh-habéh, baqa. Kiban beuntuk Allah nyan? Mukhalafatuhu lil hawadits, laisa kamitslihi syai'un. Alien meunyoe hana tatu'oh kiban Allah nyan, Allah nyan soe peugét? Qiyamuhu binafsih. Hana Allah Taala nyan peue na le-le, katanya na rangkaian, na ulée, na mata, na jaroe. Allah wahdaniyah, wahdaniyah pada sifat, wahdaniyah pada af'al, wahdaniyah pada zat. Jadi sifeut 20 nyang geutuléh lé ulama nyan kon geubatasi sifeut Allah. Hana meusidroe ulama Ahlussunnah geupeugah sifeut Allah 20 boh, hana lé. Riak Asmaul Husna mantong 99 boh. Hana soe peugah nyan. Nyan tudingan awaknyan nyang peugah sifeut 20 nyan tajak batasi sifeut Allah. Sifeut 20 nyang jipeurunoe keu ureuëng mukmin nyan untuk menjawab pertanyaan bunoe. Di pertanyaan pertama, peue na, peue hana, jawaban jih wujud. Nyoe na pajan na, jawaban jih qidam. Nyan meunyoe na sampai pajan na, jawaban jih baqa, dan seterusnya, dan seterusnya. Meunan kira-kira. Jadi meunyoe untuk neuteupeue leubeh detail jih, ha, mungkin teujeulaih inoe, karena panjang lebar, le lam video-video tentang sejarah asal mula muncul ajaran nyan dan le tokoh-tokoh pergerakan jih soe-soe. Nyang mungkin na kitab-kitab khusus dan jeuet lakée bak ureuëng lajnah nyoe di Mudi pih na dokumen dan file-file yang bersumber dari kitab ureuëng nyan, bukan dari kitab tanyoe. Oh, nyang kitab tanyoe nanti jitudoh nyan fitnah.